Kedam tang chiti ni phai ingkora trogani diphu rong supia long ke do diphu club along craft demonstration ajai mek ni trogana phan deng ponlo bangso jai mek along pache tondun si kedam tang chiti ni phai ingkora troxiar ni kang sampor phai ke thom apor pen karbi pindeng sumpot ke pache thangji mate ka pache thang plubji aphan akemang padosi karbiang long alopen nongnam ka che thangklong che parjan bang phu bang phia tuma phan phasi isi documentary video mate lamarjan kaselam ja phan sangpi sabina teron pi pen sai ke deng pon karbia khai ke khai kang thim pindeng sumpot pen chenglok jutang jubat choklim khangjang lason si karbiang long soar lo tu methangari pen kason sevek alon ke do pindeng la anso se pirthe dang ka pache thang plubji aphan mathasi craft and demonstration ajai mek along nini ke chogarni isi pindeng sumpot ka chepaklang mate fashion show jai mek deng ponlo bangso fashion show long karbia pindeng sumpot ka pache thangji aphan isi documentary video mate lamarjan setami selam ponlo pusi sangpi sabina teron pi pen karbiang long life apherang kya thengno nang pachini dun pini nelitum la non catwalk mate la rem keta ma aputha ka bangke nelitum atumi ke demonstration la peri ke thak la artisan pa atum penang an ladak lok bang thong kep atum ita nili than lo an pen dak bang thong kep do an pen than ladak inglong chero balong bang thong kep adak bang ke la pu ari pen ke roi ladak bang ke la son lo en lum ke thak la pen ha polonie long bang ta la son thak si do ladak ta la pu ke thak pen ai di pen ke roi la pen na pin so tum ta do ladak hen lum manung la ke ken en bambu la pu son si non atumi pen se ke cheng pini abangke mene la son thak det pen ke chepakla la so itu ma karbia address la son mene setleng pedofilso pejang phong pen dang lok pen pini ke paklang grehini metang ke thak riben ke roi pini ke paklang long lo am pen la so ke paklang je nitum la so aputha ka bang ke nitum international la long la mane sort a film la pen la so a film kabonai documentary video la pen akoi sidolang hadak ke paklang ipu penang an ke matha do la sala tum national penta ministry of textile la tum la som mane short film na pabonai toy sinitum la so puthak ni ke paklang bangso long cheparjan bangphu bangphi mirmili hansepi mirbin teron pi lapen jirsong taro atum cherap dunsi bangso sai mesen pen pachun ponlo news report long sodaringti karbing long live